Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au da ulih meto ngenatai kedua iti cherita munyi ke janji aku enggau kita. Bisi meh peluang tu nyadi deh selepak-selepak ke aku meh ngambi ke bisi dinga sebedau kitai ninuk kediri legi. Nyadi ngambi ke enda mayuh muai peluang kena kitai becherita ngambi isi cherita kitai perisi gi padat gi ku orang ke diatu. Nyadi aku terus ka. Becherita ke kita nampung ke kitai cherita Ganggung ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita Ganggung tu deleka ka aku naka Indai Ubam nyau bebaik ke Sintung ka nanya. Ganggung ke bini Ubam. Kenu ko. Ha? Tang kitai ninga saut Ganggung lebuh maya orang ke nanya iya ke bilik. Madah kediri empai ka belaki. Nyadi bisi mega jaku ke disebut orang ngagai Sempandai iya nya Indai Ubam. Laban ganggung tu agi ingat utai ke disebut selalu disebut kita serumah. Iya ngenang diri enda tekereja ke nya laban enti indu enda tutuk ke padi dua pasu sehari. Enda tau jadi enggau anak aku pia deka iya. Bisi nya kenatai ke orang ngagai Sempanai ke. Amat tanyau mulai ke iya jaku orang nya deh. Laban tu Sempanai empu ke nyebut tu. Laki iya kenu ko cherita. Nadai enggau orang mayuh macham Sempanai tu ke milih iya. Bini jepit nya. Nyo nama deh. Sempanai pa lalu nyaut jaku ke disebut orang nya. Eh wai. Nya, utai ke suba, utai ke lama, maya ke agi rindu meda anak ke agi bujang ka bujang, agi rindu meda iya manah nyigat gamal iya. Tang diatu nyu udah chukup maya ke bini. Dini utai ke pekenya bisi deka amat bisi dikingat. Nya nang sigi munyi jaku kitai menyawai kita pekenya pelaba aku. Jaku kenang jaku tundi nya enggau anak. Nyadi orang ke ninga nyau deka amat kurang pia deh ko Sempandai. Nyadi orang udah nemu ukai tak jaku tundi nya suba deh. Endang sigi jaku Sempandai nya amat amat. Nya kebuah orang ke ba rumah sida ai dia ukai nadai indu dara dia. Sida sila, sida tipung, sida iut. Kenu ko. Nyadi pia mega indu dara ke ba rumah sida kenawang dia deh. Kenu ko sida senah, sida jinap, sida sampung au sida sandung nya serumah enggau ubam empu nya. Nadai meh nya kiruh ka betundi enggau ubam maya nya laban ditagang api indai orang udah ninga. Balat naeh jaku indai Ubam nya. Nya kebuah sida serumah iya nadai entu ka kiruh tauka ka betundi enggau Ubam. Gila ati sida enda ka deh orang ke sigat baka Ubam nya. Tang orang nya nangi kediri enda tekereja ke utai nya. Nyo ninga jaku orang ke madah nanya sempadai nya ke bilik tadi tang madah kediri mayuh utai ke malu kedua iya ingat ke jaku sempadai indai ubam nya ke suba. Dia meh kenu ko tak enda ngasuh orang bukai indai ubam nya tadi tak iya empu tama ke bilik berandau enggau gangguang. Nyadi kita anang enggau ku. Nganti ditu dulu. Awak ka aku empu berandau enggau endo ganggung nya. Pia deh ko Sempandai tadi. Meda bekenya kenu ko cherita dia mah. Sempandai lalu tama ke bilik. Datai iya di bilik din, nyu tekenyit tudah Ganggung. Laban Ganggung endang udah madah, madah kediri empai ka belaki. Sekali meh meda indai ubam. Kesal enda, kesal enda ati. Uji kita ngasaika ati orang bisi ka nanya kita. Kati ku ati kita kesal, kesal gaga pelawa ku neh. Pama bisi orang nanya, bayak kita nya enggai, bayak kita ka. Sigi nemu diri empu bajik kitai. Pama kitai tanya orang baka nya. Enda pia iya. Au nya ngasuh ati kesal gaga, ukai kesal takut, ukai kesal enggai. Gaga kita enti ka tanya orang laki. Huh. Bula kita ngumbai empu kesal takut, kesal enggai. Nyadi meda sempandai ta tama ke bilik. Tang nyingit ke mua tudah ganggung. Enda entu merening ngaga diri empu enda meda. Pama orang indu. Endang sigi pia meh iya meda indai orang laki ke datai deh. Tang ati iya din sigi enda nemu ku amat nyau asai ke deka ramak nya. Au enti bisi nyamuk kumbai nyamuk ngigit ati din laban iya nyau sengit-sengit deh. Dini bisi nyamuk dalam nyin nadai ne pia ku kita. Kita nemu agi kita. Nyadi kenu ko meda baka nya dia meh sempandai tak lalu nuduk kediri ngimbai ganggung. Endun pia deh ko sempandai ngepun ke jaku iya enggau ganggung. Nyadi tak malik belubah tudah ganggung tu enda nemu nya malik takut. Enda nemu nya malik gaga. Tang iya lalu malik. Kenu ko utai ke dalam ati iya tu enda nemu ko. Enti iya baka utai ke dipeda amat baka kuntau injin nya iya pia ko ati iya dian deh. Meda indai orang laki tak ngimbai iya duduk dia. Agi ga iya udah nemu tuju penatai sempanai nya. Tak. Anang nya nyerimbing meh aku ke datai kitu ka berandau ngede tu endun. Tak duduk betunga meh tua ngambi ka aku tu senang ati ninga jaku dek. Nyadi baik dek ke enggai baik dek ka enti ku udah ninga ari mulut dek empu. Puas mati aku ngambi bisi ga tusi ku ngagai Angat Ubam. Pia deh ko Sempanai ngepun ke jako iya enggau Ganggung tadi. Nyadi beketo ku tenu penatai aku kitu ngambi ke enda ibuh bentelah enda ibuh besilup meh. Nang dasuh Angat Ubam nanya ke dek nanya ke penemu dek ka ke enggai dek. Dami iya nyadi ke bini iya. Laban munyi ku iya mayuh ga indu ke ba menua kitai tu udah diperatika iya tak dik ke dipilih asuh iya tanya kami endu apai iya. Nyadi pia mega endo ukai ga ngumbai sida ke bukai nya enda manah ngumbai sida bukai nya jai enda. Teperatika kami nuai apai iya ukai ta sehari dua tu endang sigi ke udah betaun-taun tu kami duai ke berati. Enti sema anak tuai rumah ujuh nya ka nyadika menantu tua manah amat pia deka runding ka menua iya lama ke nuai udah ngerunding utai ke beketu. Tang laban empai bisi dipesuka anak pemutus ari anak madah diri ka bini nya kebuah ngelama tu kenua nadai ngira utai nya tang sekali tu uba empu ku bejaku ngasuh aku nanya deh. Pia deh ko sempanai pandai sempanai tu ngelemi ka ati Ganggung. Kenu ko cherita nyadi nadai ubam nya ngasuh deh. Ubam nya tak ni ko seduai melaki bini seduai apai enggau indai iya. Laban tu endang ari penemu sempandai empu meda penegal Ganggung nya nutuk padi maya ke nulung iya ke. Pedih kaki ari nya ka kena tutuk alu. Dia iya meda siko nya ketegal laba aku ka beburuk sempandai tu. Enti udah bisi menantu te nya aja ngereja nutuk dep pelaba ke menya. Kebuah ngiga orang ketegal enda kitai nemu. Tu sangka aku aja anang ngambi ati kita au. Sangka aku aja. Nyadi kenu ko cherita macam meh jako lembut kena iya nanjah kerak asi ngambi kelemi. Pia deh kenu ko nya. Nyu kepuas kenu ko cherita lama ga nguang enda munyi enda nyaut. Kati deh endo. Dek udah ninga utai ke dipadah ka aku, utai ke terang ka aku, minta kasih ke dek amat amat meh tu. Anang entu belebu ubam ga iya ke nyu bebendar amat ngasuh kami dua apai ditu nanya dek kitu. Pia dek ko ganggu ko sempandai kenu ko cherita. Uhh dia meh tak ngeliat. Tudah ganggung nya tadi. Kenu ko enti iya kitai makai pama orang nya ngeliat kenu ko cherita minta kuah nya. Enggai ke nya asi nyenda lah telan deh. Tang iya ngeliat orang indu tu maya orang laki indai orang laki ke nanya bisi nya bisi tuju nya deh bisi utai dipadah ke. Ka meh nya laban nya ngeliat ukai enggau gamal ke jai. Pama ngeliat enggau tuchum manis iya, tuchum legup ku kitai. Em udah nya. Nya meda baka nya. Enda entu mayuh tanya jaku indai ubam udah nya. Udah iya madahka meda ganggung nya tak ngeliat tuchum. Nyadi enti baka nya endo aku ka nimpuh ari ngemai bala mayuh berandau nerangka seduai tu ngambika orang bukai bela nemu seduai udah bisi ungkup. Pia deka sempandai bejaku enggau ganggung. Kenu ko cherita udah nya iya pelalu pansut. Enda iya nganti ganggung nya ke nyaut manah-manah madah diri ka tai. Meda siku nya ngeliat tuchum aja. Amat pama nemu amat sempandai tu ngiga entelah orang ke ulu lungga ke ngena ulu lungga ke baka nya dalam ulu lungga tu. Tang iya udah nemu entelah nya. Nyadi iya lalu pansut ke ruai tuchum bejaku enggau bala ke enggau sida ke datai tadi. Bah. Kati baka deh indai ubam utai ke tanya dek manok ka tangkap dek ulih. Iya deh ko. Orang bukai nanya eh kitai ga anang tumbuh tak ngemai kerungan ngapa ngemai kerungan aja. Tak gerungi ke dek padi dini manok nemu enggai makai. Pia deh ko. Sempanai tadi nyaut sida nya. Au manah meh nya. Enti manuk nya ka makai umpan ke beri dek ngambi beguai kitai ngintu iya ga. Pia deh ko sida iya. Ooh nama kita tusah deh enti iya aku tu ngemai kerungan ngemai umpan. Ni manuk ke siga. Pia deh ko. Sempanai tadi chukup gaga iya kenu ko. Jepit ketawa aja. Amat pamai indai tuai ku nya engkah ke nanya indu. Pia deh ko Jepit nya. Tak jenak dia utai nya liat tau lumpak laban iya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah pansut keruai dia ma. Sempanai nya tadi lalu madah sida iya kira dua tiga hari ari sehari tu bisi aku ngemai bala kami serumah datai kitu kira nerang ke dua iku tu meh ngambi ke bela orang kulu kili bela nemu seduai tu ke udah dempu pangan diri pia deh ko. Sempanai nya tadi bejaku enggau apai Ganggung enggau indai Ganggung ke dia. Tuai rumah sama tuai rumah sida tu. Kenu ko amat tap satup anak tuai rumah iya beketu. Nya nyadi ninga utai ke mui nya orang bukai gaga amat. Orang bujang ke ba rumah nya kena gaga laban manah gamal Ganggung tu suba. Kenu ku cherita, nyadi bisi ga ati orang bukai ke ba rumah nya ka ngempu tang engka nganti nya ke besai agi laban nya ke dara beketan. Nganti ke nyau. Manah agi deka ayam meh. Tang maya nya pun manah nya deka ayam deh. Kenu ko neh. Nyadi kenu ke cherita tak amat tiga hari udah nya dia meh sempandai jepit enggau raban sida serumah ngenatai ke empu kiya magang. Nuku ke utai nya. Udah utai nya tuku kenu ko cherita tak nadai lama betimpuh Ganggung lalu nebai sida iya pulai ngagai rumah sida iya jadi enggau ubam. Nyadi nama deh maya nya iya ke jadi enggau ubam dia endang baka orang ke baru begulai meh niku orang meh pia ku kita au. Nyadi nama begulai meh seduai iya au ke tanah ke rumah mandi nginti maku nubu endang begulai belama au. Nya meh kitai ke nemu pama orang ke baru jadi kenu ko. Nyadi orang bukai ke dia pan ba rumah sida jepit dia gaga ga laban sempanai laban ganggung tu kenu ko cherita amat tau dikumbai indu pejuluk gantung sengayuh iya ba menua sida nya dia ganggung nya suba kenu ko. Nyadi kira nyau bisi. Ngenam tarang seduai nya udah jadi. Kenu ko cherita dia mah indai tudah ubam tu tadi lalu ka nguji ganggung baru. Nguji ganggung lalu jembi iya padi kira dua pasu laban lebuh maya ke nulung dulu suba. Sepasu aja jembi iya tak empai maya-maya endang udah badu. Kenu ko nya nama deh sekali meh udah meh nyembi nya kira dua pasu enda iya bula ke jaku iya endang sigi amat dua pasu munyi ke utai ke disebut iya sebedau ubam nya bebini. Iya mudah tengah hari kira umbas iya meh kira iya enti kitai diatu bisi jam kira pukul tiga baka nya neh nyau. Tuai padi ke jembi kitai nya tadi. Dia meh iya lalu ngemai ganggung muat padi tadi. Tang buat seduai padi amat dua pasu. Ati ganggung nya tadi udah mupuk kesal meda padi nya tak betul dua pasu jembi iya. Nya. Nyadi kenu ko cherita, udah menya jembi iya dua pasu, iya lalu ngerebak ke lesung kah ngimbai lesung dia. Tutuk nya ukai dikusal. Tutuk aja. Enti udah dikusal kira bai agi, nya empai dikusal nya. Tenutuk kulit iya nya. Nyadi nama deh maya nya kenu ko seduai iya. Lalu berengkah ka nutuk. Nyadi maya ke berengkah ka nutuk nya kitai nemu laban ganggung tu ke kira baru meh nya ba bilik nya enda iya entu ka ngelak ke entua iya deh. Iya meh dulu dia. Nyadi entua ne tadi madah kediri ka ngirup ai ke bilik. Tutuk dulu meh endo. Pia deh ko sepandai. Legi enti ku udah badu ngirup ai aku nampil ti pia deh ko sepandai bejako enggau ganggung tadi kenu ko nama deh enggau naka ulih meh ganggung ke nutuk dia ka ne nemu mati iya. Entua iya nya tadi nguji iya tak tutuk ganggung ngasak amat. Kitai nemu tulang rindu iya ke maya nya. Dini tetutuk ke utai ke bangat ngemayuh nya. Jampat tegal gi balat gi entum deh ngagai lesung ke tadi jampat gi ke deh lemi tulang indu. Kenu ko agi nembiak baka nya. Enda ulih iya nutuk. Ngasak amat deh. Nyu jampat lemik tulang. Kenu ko cherita. Nyo da enti iya entua iya ke pansut ari dapur nyen tadi enggau datai nutuk kiya. Enda ga da enti iya nadai ga datai. Nyadi kenu ko entua iya nya tadi. Udah iya ke ngirup ai ke bilik tetama ke dapur kin. Tet gali di bilik lalu tinduk nganti maya ke chukup kenu ku iya, iya ka ngabas ni pemayuh. Padi ke udah ditutuk menantu iya tauka udah tembu sekali ke empai. Baka nya ko ati sempandai tu tadi. Endang sigi amat ika nguji. Enda entu berapa ga sempandai tu. Kenu ko. Ooh nama deh chukup maya kira lemai meh hari deh. Iya lalu pansut dikira iya endang udah tembu. Sekali meh sepasu pan empai tembu ditutuk tudah ganggung tadi. Dia meh mua iya tak mirah. Kenu ko meda kereja menantu iya nya tak enda baka lebuh maya ke nulung suba. Nya nyadi kenu ko cherita sempandai lalu berunding nadai guna indu tu nesal aku ngambi nya ke menantu suba. Pia deh ko ati iya din. Nyadi iya lalu bejaku enggau laki iya. Laki iya baka nya purun utuk enda ga laki iya nya nulung deh enggai nyadi ga nulung menantu. Pama enda alah ngetu pia meh ko. Ninga sebarai tak muchau bah nama utai ke muchau ke deh deh. Indai Dom, pia deh ko Jepit nanya iya. Huh, peda deh tak nganta ke pengkalan aja. Suba bedau nyadi menantu kitai ukai main mantai ke penegal pengering diri nutuk nulung aku. Tu udah nyadi ke menantu nya peda deh ukai nya lama ambih bisi ngenam tarang nya udah atai ba kitai tu. Baka nya ko nemu ngulan kitai. Pia deh ko. Sempanai bejako enggau laki iya. Eii anang biak nya deh. Dini nya ka ngulan sigi udah manah mih iya ka ngereja pia deh ko Jepit. Alah tunda tulang kitai ke tuai. Au tuai enda meh tutuk ke utai bunyi kudik nya menua pasu. Iya bekeni ku dek ka kia suba deh. Ngai suba. Nama nya dumbuk dek tu dek nyu ngaga mayuh macam mai malu dek baka nya. Pia deh ko. Jepit bejaku enggau iya. Eh. Ngumbai nya ke meruan. Enda nemu nya ke nya ah, nemu ngulah kitai. Meda suba tak tegal kering manah ne bisi ga deka nganti kitai dudi hari. Tu nama utai ke deka ke. Kada nemu ngereja pengawa bukai baka beranyam deh. Nenun, ngebat. Pia deh ko. Sempandai ga tadi. Enti enda nemu nenun ngebat ila. Enda nemu beranyam, begaga ke pemansai. Nama utai kena sida nupi diri deh. Utai ke kena anak kitai deh. Enti enda nemu ngintu utai nya. Pia deh ko Sempandai, kenu ko cherita. Nyadi maya nya benung balat enda randau jepit enggau Sempandai. Sekali meh laban ganggung ke aus iya pemansuk masuk ke dapur ka ngirup ai. Ninga iya randau dua iko nya. Nyadi jepit endang sigi manah jaku apai ubam nya. Sempandai tu lain ne jaku dinga iya. Enda baka iya ke ngumbuk lebuh maya ke ka nanya iya suba. Kenu ko cherita enti beketu enda aku ulih lama ba bilik tu taja pa ati ku tu ka ke Ubam. Pia deh ko Ganggung tadi. Ngai menyadi ngetan ke empu ditu. Nyu nadai runding bukai tudah Ganggung kenu ko cherita. Hah tak enda bepadah Ganggung tadi dia mia lalu mulai kediri ngagai rumah apai ake. Nya orang jaku baka nya aku bisi mapi indai angka nya baka nya kini. Ku runding Ganggung tadi nyadi iya nadai entu betangguh nal laban iya ke baru jadi nadai ngachau enda rugi nadai ngasuh rugi utai ke baka nya. Iya untung kitai untung. Nya nyadi pulai meh iya tadi enda iya ngira diri ke udah jadi enggau ubam nya. Kenu ko laban ubam pun untung eh. Gangguang pun untung eh. Ubam nya sigat nya. Gangguang bajik. Nyadi bela untung meh seduai eh. Ari nya gangguang narai mayuh jako lalu mulai kediri. Kenu ko cherita nya nama deh datai ba rumah sida din peda tak tama ke bilik tak nadai bejako enggau apai enggau indai iya. Kenu ko nya. Meda iya tak bisi ba peninduk iya. Kenyit ujuh enggau sambai tadi. Ndai endo kemaya deh datai deh nama tak nadai padah deh mulai kediri. Lapa belaya seduai lelaki deh. Iya nadai kami kala bekenya tak baru ga enam bulan seduai udah jadi. Nyul belaya sampai iya pulai bekenya. Pia deh ko Sambai jampat enda ga Sambai nyangka utai ke iya. Kenu ko eh nadai kami tu belaya enggau laki kami deh. Iya lapa deh tak merampau tak nyabak pendiau pulai deh. Angka nya ke belaya meh. Pia deh ko Sambai. Nyadi enti nya belaya. Anang bangat bekenya ga bepadah kitai ngambi enti utai nya patut datur nyamai datur ngatur iya nadai nya ngasuh seduai sarak bererak. Pia deh ko Samai nadai nadai kami belaya enggau laki kami. Pia deh ko Ganggung tadi nyadi meda bekenya kenu ko cherita nyau. Menujuh lapan hari, Samai udah dia enda gia pulai ngagai sida ubam kin. Kenu ko nyadi leka kitai dulu. Ganggung ke udah mulai kediri ngagai indai iya Samai enggau apai ujuh tuai rumah deh. Apai iya nya ujuh tuai rumah. Diatu kitai nyau ngenang Ubam iya ke begulai enggau apai enggau indai iya ba rumah sida adit. Kenu ko Ubam tu endang sigi amat ka bini ka jadi enggau Ganggung laban ke udah tekeranjur deh udah jadi nadai meh ngayah pangan diri pia deh ko ati Ubam tadi. Dia meh iya lalu bejako ngagai apai iya, apai. Nama seduai di indai bisi macham-macham jaku enggau bini aku. Enti seduai nya bisi macham-macham jaku tauka bisi nganu iya. Anang ga sampai ngasuh iya pulai baka nya. Nyadi seduai ga muru iya, seduai ngasuh iya pulai. Ambi nya. Enti seduai enda ngambi iya aku ga pulai kin. Pia deh ko Ubam. Weh. Tak ngigau deh pia deh ko Sempandai. Dini kami tu bisi muru bisi nganu iya ngasuh iya pulai. Iya empu menya ke ka pulai utai ke bacho baka nya. Pia deh ko Sempandai. Nama guna deh nunduk utai ku nya. Deh laki deh nya. Gamal deh enda baka ke jai. Pamai iya mulai kediri enggai kitai nya. Pia deh ko Sempandai. Ooh anang baka nya jako. Aku, anak tua, orang bukai, menantu tua, sapa-sapa enggai ninga jaku tebah kitai munyi nya. Mayuh jaku bukai ke tau disebut. Pia deh ko Jepit bejaku enggau bini iya sempandai. Tuih! Dek tang ngajar aku deh, lapa dek enda ngajar menantu dek suba. Pia deh ko. Sempanai ga. Neh. Nya utai ku aku deh. Uji ta giga leka jaku ke manah. Anang ta sebarang sebut. Enda ibuh kitai bejaku ke orang nganu orang. Nebang kayu deh ta sebarang tibak deh tau ninggang ne empu. Pia deh ko Jepit. Kenu ko cherita. Deh sigi pandai deh bejako. Pia deh ko Sempandai tak enggai alai ah. Sempandai tu kapa nya nadai nunduk ke indu ke nya aku. Mayuh indu bukai la ubam. Anang deh kiruh enggau ganggung nya. Ukai te patut ke menantu ba bilik tu. Tak anak tuai rumah ngapa meh ganggung nya. Pia deh ko Sempandai kenu ko cherita nya. Ubam ninga jaku indai iya munyi nya kenu ko enda entu beruli ke indai iya, iya pernah bepadah lemai nya tumu ninduk kediri. Kenu ko tinduk melemai nya betul ga maya nya Sempandai enggau Jepit pan tumu tinduk. Angka bisi utai kerandau kedua iko nya nemu nya berandau belaya nemu nya baja ajal kini seduai nya iya mapai enggau indai udah tinduk. Dia mubam kenu ko cherita lalu bejalai ngagai rumah sida ujuh datai din iya pelalu tama ngagai bilik tuai rumah ujuh lalu ninuk kediri enggau ganggung din. Kenu ko madah kediri enggai meh tinggal ke iya sema indai aku enggai benantu ke dek enda setuju ke dek iya bisi nganu dek aku ga kitu enggai meh aku beserara enggau dek. Pia deh ko Ubam bejako kenu ko nama deh. Nyau nyadi meh seduai nya dia laban Ubam madah diri enggai enggai ngeleka atau enggai enggai sarak enggau Gangong meh. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya Gangong nadai nulak utai ke peminta Ubam laban meda siko nya tak amat ka ke iya lalu begulai meh sida ai dia. Kenu ko nya kira nyu baka Ubam meh ngugi ke Gangong sekali tu enda nitih ke utai ke disebut utai ke tanya pinta sida ai suba. Nyadi nyu tebalit diatu nya. Nyadi. Dani pagi nya. Tak tekenyit sempandai meda anak iya nadai kumbai nurun kai danti kumbai mandi nadai ga datai kumbai ngabah bubu lama sehari nya nadai ga datai. Nyadi nyu sampai lemai anak iya nya nadai da peda iya. Dia mia lalu mupuk berunding kini ke ubam tu. Tak nadai mulai kediri enti nya mandi nginti maku nubo nubai mansai enda patut kediri aja tentu bisi kitai serumah tu enggau. Pia ga ko Sempanai tadi. Ati iya lalu belabuh enda nyamai laban ngira diri. Udah ninga jaku Ubam sema apai enggau indai enda ngasuh Ubam ka nitih ganggung kin. Udah datai dia runding sempanai tu diatu. Sigi kin tu. Ila deh sepe enti deh kin empai nemu aku ganggung nya amat ku tarit eh ila sepe buk aku gugut. Pia deh ko. Sempanai nya tadi kira nyakap meh nya nyakap tudah ganggung nya. Nyadi dante iya sehari nya enti nadai datai pegila iya ka mansang ngagai rumah sida ujuh kin neh. Jauh nya ka mansang ngambi nunduk ke orang deh lalu ba ati iya din ka mansang narit buk siko nya. Nya peda kita ulah pengenyai ulah sempandai bini jepit ke suba. Kenu ko nyadi peninga au cherita Ganggung ba tusun kedua leka ka aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru au angka pegila kini nyadi munyi ku aku minta kita subscribe like and share ngambi kita nemu bekeni ko nyadi kena iya narit. Buk ganggung tu lebuh maya ka mansang kin nya. Nya utai ke dijanji ke iya enti anak iya ubam nitih kin. Tang semua nya ba tusun ke ka datai. Nyadi terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.